Pamiarsa, panyatusan perenang ngawit saking kategori usia dini kantos senior ngamiletin kejuaraan renang sane kalaksanayang Pengkab Akuatik Buleleng ring Kolam Nirmala Asri, Singaraja. Kejuaraan puniki matetujon antuk ngruruh tur nglimbakang bibit-bibit perenang Buleleng ring galah pungkuran. Pengkab Akuatik Buleleng nglaksanayang kejuaraan renang kelompok umur ngunggahang patitis kejuaraan Den Bukit Cup ring tanggal 12 Oktober magenah ring Kolam Nirmala Asri, Singaraja. Kejuaraan mamargi rahina antuk nglaksanayang 385 nomor saha nedunang perenang saking kategori usia dini kantos senior. Kejuaraan kamiletin 188 atlet. Tetujonnyane wantah ngedautin saha nincapang manah alit-alite miwah yowana Buleleng ring kawentenan olahraga renang saha numbuhang bakat tur ngruruh bibit-bibit perenang andal sane sida ngangganin Buleleng ring makudang-kudang kejuaraan. KONI Buleleng Ketut Wiratmaja marasa bangga ring pamargin kejuaraan puniki mawinan wenten panincapan pamilet sane ageng. Napi malih para pamilet sane nyarengang lomba sampun mapidabdab pinih becik nenten wantah anggen malomba ring daerah nanging taler sayaga ngamiletin ring internasional. Sida tunggil pamilet Lana saking klub Ambara sampun madue kawagedan renang daweg 7 warsa saha ancengnyane sida molihang medali sane akeh. Bisa dapat medali sebanyak-banyaknya sih juga, terus bisa jadi perenang terbaik juga. Udah nggak terhitung sih, kebetulan saya udah renang 7 tahun, jadi udah nggak kehitung ini kejuaraan yang keberapa. Sudah pernah sebelumnya, sudah sering. Pernah yang di provinsi kayak Porjar sama DBON juga. Habis itu pernah juga ada event-event kayak dari swasta gitu. Tios Lana akeh perenang pemula miwah atlet sane ngamiletin kejuaraan galahe inucap. Yastri Yuli, Bali TV.